aturang titiang majeng ring Sang Ugrawakia antuk galah sané sampun kapaica ring pasikian titiang. Sadurung titiang nglantur matur, lugrayang titiang nyinahang rasa angayu bagia majeng ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa, duaning asung kerta wara nugrahan Ida. Titiang sakeluarga prasida nglaksanayang parikrama mapandes ring galahé sané kalintang becik puniki. Antuk punika, lugrayang titiang ngiringang Ida Dané para semeton sareng sami nyakupang kara kalih tur ngojarang puja pangastungkara. Om Swastiastu. Inggih, Ida Dané para semeton sareng sami, pinaka para atiti miwah para uleman sané dahat kusumayang titiang. Maka atur piuning, titiang mawasta Komang Tri Rahayu, pinaka sané ngangganin sang sané madué acara. Gargita dahat manah titiang, riantukan Ida Dané para semeton sareng sami prasida rauh ring rahinané sané kalintang becik puniki, saha muat bebaktan sané rahat-rahat pisan. Antuk ledangan Ida Dané para semeton sareng sami, titiang sakeluarga wantah prasida ngaturang rasa suksmaning manah. Lianan ring punika, titiang nunas pangampura majeng ring Ida Dané para semeton sareng sami, antuk tata linggih titiang sané nénten manut, miwah tata basa titiang, ritatkala nyanggra Ida Dané para semeton sareng sami, nénten manut ring basa basita sané becik.